जिसु सावहाय हनै हामयानियागो सुनायनो कायतोनि हावा बरो हाबान्तामान गोला जिसु सावहाय हनै हामयानियागो सुनायनो कायतोनि हावा बरो हाबान्तामान गोला borokni manthai rikha borokni sokat rikha borokni manthai rikha borokni sokat rikha Boino chubama tongkhe kaitor bonono chubana Boino hamjakma tongkhe kaitor bonono hamjakna Boino khairokma tongkhe kaitor bonono khairokna Boino ruma tongkhe kaitor bonono runa bukhok tinini ne oro tamni bagai o bukhok sang dol dol khai hanya nangkha do kisa sungno sai khnari gara de sambo hamna mu sungo boy haga han to na ni to dang kerim ba na to mali ya muluk tong mil deli na an bu sana an tai bu khin ni Kalian dah hambai, kai tu no tam kai sentini o soalnya bazar hai shop mah kai sini bukhuk Biyali Debbarma beli sak hamya, kebang salu kini ungsak, apa ni bagi no sung jo to sini buruk ni hoi te sung, jono kisa enggai khak laye, doni son laye sung bono subana hin hai lek sung thanai sabta kasih sekarang sung bono suba rilaikha abu bai ungja bong nuk khonggo sung nai nai phangkai nai di bong ni nuk khongro belai kharok susu sung chini hingkai sung keri himpano sini khai tongkhe jaga pano tong obo hingkai tongkhe jaga porjonto sikerei bini nok khuro bo sung nai mano belai kharma sina ja bini bosai bo tini buini ho thangkai sia sari nani bong ni noko asikai bialong tongo ang koina musungo joto lukurok no nai tongnai media ni sekarang nai tongnai rok no borok bo o video rok no nugoi jono kisa hanai bo kisa subana baga ang koyo belai kharma sinja sung abono sini zeman sa sung suba rilaikha sung tini donation khlaiye mai rungte rang jono kisa rilaikha abu bai ungya bo hamai basana hingke bin gobang rang no nango sung bini hamsuki basana hingke 1 lakh bai porjonto tong lakh at obo hai sung nugo bini obostha no nuk hangke asung no hangba tongkhe kaitor bonono